Estamos aquí esta noche en la Casa Encendida con motivo del festival She Makes Noise, apoyado por el British Council de España, con motivo del DJ set de dos DJs británicas, Klein y Jam Supernova, que presiden también el DJ set de la superestrella Beatriz Dillon. Mañana se marca en el programa 3 años que ha entablado el British Council en España, We Are Equals, para fomentar la igualdad de género en la industria musical. Este programa se desarrollará a lo largo de estos próximos 3 años con una serie de formaciones, talleres, charlas y presentaciones al público en formato de conciertos o de DJ set como esta noche. Tenéis más información sobre este programa en nuestra página web en los www.britishcouncil.es.